Onde, gila ko cari malopi di. Alah. Gotang-gotang kawan malopi tu je. Action. Ah, ko, lah lopi lai sawah ko liak deh, ilah. Bako lopi tang samo lopi tang, gotang ni numpang sonjo tang, ko. Lopi lu liak, ah, ilah. Ah, nyak padi lah, bilo monci, liak apo nyak, ah, cipuik lah, ilah. Gotang lah siang lu, eh. Ai. Ah, kudiak pulo, eh. Ai, padi, ai, ka mangasi jak. Ah, lai ado suncang. Cang! Woi, mangancang! Wah, sawah, Bang. Sawah ni. Iko tunjuk sawah lo, kato suncang, ah. Eh, lah abih padi dek cipuik, Cang. Tapi apo lah, Mang? Potong numpang baliak lo sawah dia, Mang, ni. Dari ladang. Tu, tu ka, Mang? Kecek sawah, kecek, ah. Lah pupuak lah, Jang? Alun lah bisuak je pupuak, ah. Eh, pupuak mohon, Mang, ya. Ma tu Cang, Tang? Tak ado di pupuak dulu, bisuak baru di pupuak. Eh, Mang, Pak Ji kan ado nang awak. Kan, nolong, nolong deh. Alun lah, cari sawah tu dulu. Apo lah? Sumongga kalau yo, deh, sawah dak lagi di lope yo. Kaldera dah. Oh, dak ciek banyak di lope tu. Eh, iya, iya. Banyak sawah lope, Cek. Eh, kalau lope mah. Dak ado modal lope nah. Kan lagi cukup baru, ajak lope leh. Dak, dak lah. Bang deh. Bawa duo di rumah deh. Cuma rumah deh. Kon di bawah tu tinggal dia. Ini ka sawah aja nggak deh. Kalau leh, ayo panen bang lah. Menang tu duo dia. Ah, iya. Kopi dia duo lah, tinggal dia ada nenek. Wah, wah. Banyak namanya, banyak kan, nah, nah, gini, nah. Banyak kan, nah. Eh. Eh, betul. Kan sawah, nah. Banyak dia, Bang. Banyak, Bang. Tapi dijemput tadi. Kalau ngasih tahun gini tidak lah. Banyak tadi sok jik tu sawah, potong numpang tahun jutang tu lope tu, Dik. Tadi cukup yang. Dek, lah makan, Dek? Oh, alun lai, pi puaso. Eh, nasi lah abih, Amang. Puaso nom. Eh, jangan tu puaso, Dek. Itulah pupuak lah, jangan, Lon. Alun lai, bisuak balum pupuak esok. Mak, ado pupuak muka di apunyo, ah. Hah? Kok salah kok sini? Oh. Ih, kau minta bali rokok deh. Oh. Cubo ah, sawang lah, banyak. Eh, iyo kalau pupuak isuak deh, ya. Hah? Pupuak isuak deh? Iyo. Ari tompang ah. Memang dulu yo liak. Mau dia apa tahu. Cek urang yo banyak minta ke. Cak sepadi deh, cek. Ya, itulah buat tulak-tulak bola kami ko lain, insyaallah lah, memang jadi padi ko. Lain jadi deh. Iyo. Tu kan ngopi ang nak, kopi dak, tu kalau mana langau sola tan anyo. Eh, kok dapek jo ndak? Eh, kita namuanyo tan. Langau tan nyo siko dak ado. Tu kan ngopi ang? Iyo. Eh, kok ngopi tek, sawah di gudang tan anyo langau tan. Ambo tek lah buek kopi tek. Ado amuah awak ngopi kan anyo. Tapi dia nyak di dalam bawa sampai siang dia. Oh iyalah. Oh, ni sana ni yang rumah ko? Iyo. Iyo, baduo je ni. Baduo ni sang. Tu lah nyo mah, dak dapek batanam potang deh, lah rugi banyak kami nyo. Eh, bek tu lah kan. Abih suak pancak jo padi deh, kak ado ni, niniak awak deh, mintak ka bawah suak tompang lah suak. Kuah, bawah kuah. Amak potang laki na mintak tang na. Ba padi dek ni, dah ngasih ah? Ah, alhamdulillah, lai dak ado di kondik ko rumah. Adik simpai dak ado. Lai sakali tigo hari amak kamari nyo. Deh, baa dah. Ka bawah lo ado. Ah, mau ka bawah. Mintak kito, Ken. Ye, tunggu lalu etek dari siko tidak nang, tak nak ngopi kito dulu, dak. Ah. Ayo, tangah hari wono ngopi kito dulu, dak. Ha, tu. A few moments later. Di ma, eh? Ko baru kamari lo, aia dalam bak kota tu nah. Ko pengke sawah, eh. Oi, dah omoh, eh. Ya, duduak, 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 duduak. Lihat, lihat, duduak, aia. Eh, ka aia nang kau kan ngopi je nak. Tu ka mano? Bawah tu main tu nah. Okok lah, okok. Nyak kondiak malintang-lintang lah teh, nyak di aia dalam lah tu, kulai ambo, ambo kamari. Ni baduo, ni sorang. Sorang aja di. Ha, ko pengke sorang. Inyo kanak-kanak nyo, nyo potang buek padi. Ha. Inyo batanyo nyo, baa ado mau ditompang bawah tu nah nyo. Iyo. Nyo potang mintak ikin inyo. Oh, bisa mintak ka kin tu? Eh, kalau ka kecek ambo dulu, ah, tu lah lakuan tu. Iyo. Ah, insya Allah lah, lai manjadi padi ah. Oh, tu dek mintak kin lah. Mau mintak lo kin, cek. Iyo. Dek patawan potang dak ngasih, eh. Tu a nan kau mintak kin? Tu mintak baa ka ngasih padi tong kini. Iyo, nyo. Oh, ado anak lah. Ya, sakalian itu mungkin, ah, tadi so bisik-bisik, bisik-bisik ka awak, kan? Oke, awak dak dapek anak dek kecek nyo bisik-bisik tu. Ya, insya Allah kalau tatolong ni kuaso, kan, itu. Iyo. Rokok, rokok, rokok. Eh, ambo dak marokok, ambo lah lamo perai marokok. Oh, lah lamo perai, ah, astagfirullah. Iyo. Kojo dak ado piti bayar. Oh, iyo, iyo. Rokok lai. Ha, ko lai rokok, eh. Lai ko rokok, rokok, eh. Rokok, rokok, rokok lai lah. Ha. Murah lai. Oh, tu jadi baa lai salanjuiknyo? Iyo nyo, kak ngopi nyo, iyo tan etek tan kalau ado nang. Dak, nan tadi tu. Iyo, tapi tu ka pai ka inyiak tompang. Eh, iyo, ambo sudah lah sawah ambo tu, dak, sanso lah, Kin. Ah, tu, ah. Iyo, kok baitu nyo, Wan ndak baa doh. Ah, suak bola ko, Kin, tu. Ah, iyo, ambo sudah lah sawahnyo ini lah. Ha. Sabab itu niniak, ah, kito juo dulu keceknyo. Ah, iyo, cubo lah, Kin, awak dulu lah, awak nyiak, Kin, tu. Iyo. Lah, kan? Lah. Lah. Iko jalannyo, ndak ado alia-alia urang tu, nah. Iyo mah, iko jalannyo, ko. Lah somak jalan, eh. Tiap kali kamari, yo, basorang, Bang. Ha, ko tampeknyo. Ha. Oh, ko banyak, banyak urang awak kamari dulu kabanyo, eh. Ha, iyo. Ko nan batumpang namonyo. Ko nan batumpang. Iyo. Istilahnyo, urang-urang tuo kito dulu acok kamari. Pai mamintak keceknyo. Kecek sia? Luak nan di Batumpang tu yang mano deh, Mak? Eh, amak lah lamo lo dak kamari, jadi kurang tahu lo, ladiang lupo lo dak bok tadi. Cek urang di bawah ko. Deh, gadang atau ketek luaknyo, Mak? Keteknyo. Ladiang dak ado, Mak. Mondo dak bok ladiang tadi, dak? Dak ado bok ladiang tu. Eh, baa urang ni, Mak. Jadi, baa, luak awak siko dulu kabanyo, tapi dek dak, kito dak bok ladiang, di baa caronyo lai? Ado je tu, iko tu lah. Ka dalam tu lah, lah. Iyo, jalan payah ka dalam, ladiang ado bok dio. Sabik dak lah ado. Oh, baa caro lai? Ah, itu lah, nak. Sore-sore dak bok dio lah. Sore-sore dak ado lah. Eh, baa caro kito ka mintak jam sore dak bok? Diketek lai. Belum. Iyo. Yang piti sajo yang. Oh, piti. Iyo. Ah, iyolah, kito cubo model tu. Ah, iyo. Ha, ha. Iyolah, ladiang dak ado bok, dak oben. Iyo. Sanan mano tu kamari mungkin. Ah, iyo, dak tampuak urang lai. Iyo, dak tampuak urang lai. Dak baladiang ajo dah. Deh, tu baa deh, dah bidok monci jo sawah awak deh nyo. Ah, iyo, baa lai, dak ado sobok, apo luak apo lai lah. Bisuak lah kito kamari liak, kito bawa ladiang, cari lu. Iyo. Ha, ha. Ah, mungkin lah lamo dak kamari, tadi subuah ni dek inyiak tu mungkin. Iyo lah. Iyo. Action. Nyiak, nyiak subuah an, baa nyiak? Mungkin iyo, Ando. Mano ka dicari? Action. Mangapo kalian kamari? Laki kurang ajar, salah, salah, salah. Baa tu ado inyiak itu di. Baa dek lari kalian? Ado doh, Nyiak. Ampun, Nyiak, kami sengajo tadi doh, Nyiak. Ado doh, Nyiak. Ka mano kalian? Tapi pai ka tampek Inyiak. Apo tujuan kalian kamari? Ndak jadi doh, Nyiak. Baa dek ndak jadi? Kami takuik. Takuik caliak Inyiak. Kamari kalian kasadonyo. Apo, Nyiak? Kamari mandokek. Indak, Nyiak, awak takuik. Den hontom dek kalian sawah. Ah, Nyiak, jan dimakan baru api, Nyiak. Nyiak. Sobang tapanggang beko. Lai manggarati kalian, ndak kamari kalian mamintak ubek. Iyo, Nyiak, kami salah, Nyiak. Ka masojik. Iyo, Nyiak. Baco Al-Quran. Iyo, Nyiak. Mangaji. Sumbayang. Ani Inyiak ko makan api biaso yo. Kito agiah api lah. Kito agiah api, suruah makan inyo. Nah, kok cubo agiah api. Ah, tu. Iyo, inyo api dimakan biaso. Mati nak Inyiak dek api. Mati Inyiak dek api, yo, iyo. Cubo agiah api. Yo makan api, Nyiak, Nyiak. Hah? Yo makan api, Nyiak. Api nan bagian ka ambo. Iyo. Lai dak ka manyoso jadi beko. Tu, Pak. Kito agiah lah tu. Iyo, agiah lah api. Kalau pikia. Kok lemonyo. Ha, tu. Iyo. Jan, dah mati Uda beko, dah. Aduh, kito agiah lah. Iyo lah, Pak. Dah amuah di sorang deh, Uda. Duroko Uda beko. Tok lah, Dek, kito cubo iyo lah Inyiak sapono, ndak? Deh, jan dah beko, konai Uda beko. Indak, anyang lah. Cubo jadilah. Agiah api lah. Ha. Ni api makanannyo biaso. Ni biaso makan api, kok nan lain diagiah. Ha, tu. Nak burger diagiah, dak ka ditarimo ka. Ha. Roti baka ge dak dimakannyo dek. Omae wa. Api makan. Cubo kecek urang tuo kito dulunyo makan api. Dak tolok dek api, iyo, dak tolok dek api tu. Api dimakannyo, iyo, bayo. Tu dek banyak urang mari mungkin, dak? Ha, api makannyo, Bang. Ha, iyo, api dimakannyo. Apo? Api ambo ka bagiah? Iyo. Ha? Iyo. Lai dak ka manyoso? Sabana kami takuik, Nyiak. Lai dak ka manyoso? Ka mancaliak bukti? Iyo, Nyiak. Ah, jadi. Ha. Kuah. Ah, iyo, sini. Ko nan lah pernah berkhianat. Gosong, Nyiak. Iyo. Ha. Ah, ka sabuntuiknyo. Dak, Nyiak. Ka sabuntuiknyo kalian. Dak jadi, Nyiak. Ha? Iyo lah, dak, Nyiak. Ka sabuntuiknyo kalian. Dak, Nyiak. Iyo lah, dak, Nyiak. Kami baliak lah. Dak jadi lah. Baliak copek. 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 Ah, iyo, di apo lo, are? Di kojo, di lobak, are. Mano nyo? Ah, tan nyo. Ah. Bapo jakan? Jak, jak, jak. Kalua tadi makan baru. Ah, tu bapo jak? Tu lari kami lai. Ah, tu. Di pati tigo kamari. Kalua inyiak dah sinan. Kalua inyiak, eh. Apo nan tajadi sabono kan dek lari kan kamari di? Iyo. Bicok di salahnyo apo dek lari, kena tan di apo kan lari di? Ado inyiak, eh, lah kalua situ. Tu apo deh? Kalua inyiak sinan ndak tangguang mantuak urang, baru dimakan, eh, deh. Tu lari urang dikutuak, eh, ditam. Oh, itam ado urang tadi. Korbannyo gosong, eh. Angui. Tadi baa tadi hombuih tu baa tu. Tadi baa mak tu ni nampak inan. Ndak ka talok dek kami tu deh, Mak, mode ko, Mak. Jan picayo ka hal-hal gaib ge, ah. Awak nan manyoso dek datang ka situ dek, eh. Sakali ko awak ka mode tu lai nyo. Awak nan manyoso dek datang ka situ dek, eh. Sakali ko awak ka mode tu lai nyo. Amak dapek cucu dari urang tu makan. Potang ni ado urang carito siko nyo lalu, siko tang tu bacarito ka Mak. Jadi Mak suruah lah nakan kin. Tu baa nyo nakan neh. Mak tu di bacubo lo kin potang. Lan lek ke? Ah, tu, manggurai lagi dah yang. Ah, dah. Taruih dah. Tu baa nyo nakan potang lah Mak cubo lo kinyo mah. Lah Mak cubo lo kin potang neh. Ado ari ka lakang Mak cubo. Wah, lai ado ansuran sangenek. Anak kan bak apo di takajuik sinan dia, ado bak apo jak ah? Jawek tu. Eh, dak pek ko lai, Mak. Ha? Yo bedo bontuak es tu dak tolok dek kami lah. Ai, basi lah kanai otak. Yo, Amak basuruah kami ka kin tu, yo, kami cubo. Amak lah konai basuruah kami, tu tambah konai kami tu deh. Tu nak mambunuah Amak model tu namo. Yo, Amak kurang aja ampak tu ni. Tu lai ndak ka digaduah kami di inyik situ deh, Mak. Iyo. Indak tontu lah, Mak, kan. Baru mode nakan kini, Bang. Ndak ado dapek mamang dak, Mak, kini. Ndak ado dapek mamang dak, Mak, kini. Guys, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Serta share ke teman-teman kalian. Inilah kami dari Sungai Salak, Mumbang. You with it, that with it, hit the vocal, that with it. They need to you stop, then you hit Ando di Selo, Remix. Lean with it, that with it, hit the vocal, that with it. They need to you stop, then you hit the mouth, that with it. Ando di Selo, Remix. Ando di Selo. Ando di Selo. Ando di Selo, Remix. Ando di Selo.